Leiðtogar Evrópusambandsins leggja hart að Bretum að fullgilda Brexit-samninginn fyrir jól því annars standi ekki til boða. Leiðtogaráð ESB samþykkti samninginn í dag. Seðlabankastjóri segist ekki hafa íhugað mikið að segja af sér eftir að Hæstiréttur felldi úr gildi 15 milljón króna sekt bankans á hendur Samherja. Útgerðarfélag Reykjavíkur hefur sagt 136 sjómönnum upp störfum á þessu ári og kennir erfiðum rekstrar aðstæðum frystitogara sem stjórnvöld beri ábyrgð á. Þrátt fyrir að heimsmarkaðsverð á olíu hafi fallið á undanförnum vikum hefur eldsneytisverð hér á landi ekki lækkað að samaskapi. Forstjóri N1 segir að skýringin sé veik króna og skattar sem ekki tengist verði. Raf íþróttasamtök hafa verið stofnuð hér á landi sem hafa það markmiði að fólk geti æft og keft í tölvuleikjum á sama hátt og gert í öðrum íþróttum. Gott kvöld. Samningur Breta og Evrópusambandsins Brexit var samþykktur á fundi leiðtogaráðs ESB í Brussel í morgun. Leiðtogar sambandsins lögðu hart að breska þinginu að samþykkja hann því annar valkostur standi ekki til boða. Samningaferlið hefur verið langt og lýjandi og stóð í tæpa 20 mánuði. Umræður samninginn í Brussel í morgun voru eins vegar snarpar og lauk á innan við klukkustund. Forsvarsmenn Evrópusambandsins sögðu þetta sorgardag en skilaboð þeirra til Breta voru skýr. This is the best deal possible for Britain. This is the best deal possible for Europe. This is the only deal possible. Theresa May var alsæl með niðurstöðuna en vildi ekki taka undir með Juncker að sorg fylgdi þessum skilnaði, heldur tækifæri fyrir breskan almenning. On borders, laws and money, this deal delivers for the British people. We will be outside the single market in the customs union. But have an economic partnership with the EU closer than any other country enjoys. Good for business and in our national interest. May snýri aftur heim nú síðdegis en við taka erfiðir tímar og þar mun líklega reyna mest á að sannfæra breska þingið ágæti þessa samnings. Eiríkur Bergmann segir að staða May sé sterk og mörgu leiti standi hún uppi sem sigurveri. Hún hefur náttúrulega sýnt alveg ótrúlega þrautseigju, ef að svo má segja. Hún hefur komist í gegnum hverja hindrunina og fætur annari. Hindranir er sem að sko hafa litið út fyrir að fellana næstu því hver og ein. Nú hún komin langleiðina í gegn, en stæðsta hindrunin eru þetta eftir. Þingið á eftir að samþykja útgöngu samningin og þar er nú hver höndin upp á móti annari. Og sko gríðarlegur fjöldi þingmanna í íhaldsflokknum sem að hótar að hafna samkomulaginu einu þannig að það veit svo sem enginn hvernig það fer. Bjarni, May segir að þetta verði samþykkt í þinginu fyrir jól. Hlutirnir hafa gerst mjög hratt í Brexit-málum síðustu daga. Hvað gerist næst? Sko, þetta fer líklega fyrir þingið miðjan desember, en þangað til verða átök á öllum vígstöðum. Ég held að við getum búist við stórirtum yfirlýsingum frá stjórnarandstöðunni næstu daga og fordæma þennan samning og allt sem honum tengist og svona fyrir okkur sem höfum gaman á breska þinginu, það verður nóg að fylgjast með næstu dag. Já, heldur þetta verið samþykkt? Sko, það erfitt að sjá að svo verði allavega í augnablikinu, en það gæti þetta breyst. Og Eiríkur sagði mér í dag að það svona væri ástæða til þess að varast að ofmeta andstöðuna í þinginu. Það væri eitt að svona vera með læti í aðdraganda kosninga, það fylgir bara þingmennskunni, en svo annað að standa við stóru orðinu og hafna þessu. Af því að skaðinn sem fylgir hörðu Brexit að fara úr Evrópusambandinu án samnings er bara það mikill. Þannig að íhaldsmenn sem að hafa verið ósáttir gætu hreinlega bara fylgt sér að baki sinni konu og svo er spurning hvort að það dugi til. Þetta er minnihlutastjórn hjá May og hún þarf að treysta á Norður Íra og fleiri til að hjálpa sér að koma þessi gegn og jafnvel einhverja úr verkamannaflokknum líka. En er May að takast að láta almenning fylgja sér að baki ágæti þessa samnings? Sko, það var auðvitað mjótt á munum í þjóðaratkvæðagreiðslunni og það hefur bara aukið á andstæðurnar síðan. Tony Blair, fyrrverandi forsætisráðherra, sagði í dag að það eina góða við þennan samning væri að þar væri, eða með honum, hefði tekist að
að koma allri bresku þjóðinni saman gegn því sem að í honum er. En breska þjóðin eru auðvitað klofin og kollegar okkar á TV2 í Danmörku hittu nokkra breta í dag. Við skulum sjá hvað þeir sögðu. Well, the deal is a compromise. I mean, the challenge we have is the country split, and it will always be split. So how can you put forward a deal which is going to satisfy the whole country? So it's always going to be a compromise. The challenge we have here is the Brexiteers who want to reject it don't appear to have another plan. Well, she's in a really tough position. It's obviously not favourable, but you know, it's an absolute nightmare what she's trying to deal with. Do you support her and the deal? I don't, but I mean, we haven't really got much option now. There's nothing we can really do. I mean, it'd be great for another referendum, but even then, we'd still have to make a new deal getting back into the EU. So I don't support it, but she's trying her best, I think. It's a completely rubbish deal. We voted to leave. We didn't vote for this half-in, half-out nonsense. So you're not happy today? Not at all. I want a no deal. We should leave with a no deal. And then that gives us back the power. And then the EU will come crawling to us then. Because we sell more to them than we buy from them. So that's it. It's a crap deal. Seðlabankastjóri telur ekki tilefni til þess að hann segi af sér þó að Hæstiréttur hafi fellt úr gildi 15 milljóna króna sekt á hendur Samherja. Hann telur sig ekki hafa bakað ríkinu bótaskyldu með aðgerðum sínum. 8. nóvember felldi Hæstiréttur úr gildi ákvörðun Seðlabankans að sekta Samherja 15 milljóna króna. Frá því dómurinn féll hefur fréttastofa reynt að ná tali af Seðlabankastjóra en það var ekki fyrir í dag að viðtalið var veitt. Hæstiréttur staðfesti með dómi sínum niðurstöðu héraðsdóms. Við urðum að láta reyna það til enda hvort að hún stæði vegna þess að við vorum lítum öðruvísi á málin og við vorum með lögfræðiálit sem að hneigað öðru. Það að segja að þetta bréf þá 2015 væri ekki þess eðlis að það jafngilti niðurfelling á málinu. Héraðsdómur byggir niðurstöðu sín í málunum meðal annars á bréfaskiptum milli Seðlabankans og Samherja. Fyrirtækið spurði Seðlabankan í apríl 2015 hvort bankinn hefði lokið rannsókn á ætlaðum brotum og gjaldeyrislögum. Í svar bréfi tveggja starfsmanna Seðlabankans segir að hann hafi ekki til meðferðar mál gegn Samherja. Máli sem fór fyrir héraðsdóm og Hæstarétt var lítill hluti af því máli sem Seðlabankinn hafði til rannsóknar gagnvart Samherja. Er þessi dómur Hæstaréttar, er hann áfellisdómur yfir störfum Seðlabankans? Já, ég veit ekki, hann var náttúrulega að taka á öllum málunni heild og hann náttúrulega tók til þessa eina máls. Hann var kannski áfellisdómur yfir þessu bréfi, það hefði aftur orðað öðru sín. Nú hefur verið krafist þinnar afsagnar úr embætti Seðlabankastjóra. Er það eitthvað sem þú hefur íhugað? Nei, ég nú ekki íhvað mikið. Það nú alltaf verið að kreifast þess. Ég mjög að háa vext og ég geri hitt og þetta. Það er náttúrulega annar að meta það en ég held að það sé ekkit í þessu máli sem gefi tilefni þess. Okkar hlutverk var það að sjá til þess að höftin myndi halda. Þau voru mikið að leka. Töluverð ummerki hafi verið það að skilaskyld á gjaldir hafi ekki virkað sem skildi. Þá var það auðvitað tölum hagnaði hjá þeim sem að það stunduðu. Sá hagnaður fjall ekki himnum ofan, hann kom auðvitað úr vasa almennings sem að var þá að búa við lægra gengi krónunar heldur en ella. Okkar hlutverk var að hafa eftirlit með gjaldeyrishöftunum og ef það vaknaði grunur meiri háttabrot, þá var ekki þannig að þá máttu við kæra, heldur þá áttum við að gera og það er eins kljótt og auðið væri. Telur þú að þú hafir prívat og persónlega valdi samar í tjónu með aðgerðunum og baka ríkinu bótaskyldu? Nei, það tel ég ekki. Viðtalið við Má að finna í heildsinni á vef okkar ruv.is. 36 manna áhöfn á frystitogaranum Guðmundi í Nesi hefur verið sagt upp eftir að útgerðarfélag Reykjavíkur, sem áður hétt Brim, ákvaða setja togaran á söluskrá. Félagið segir í yfirlýsingu til fjölmiðla að það hafi gert út 4 frystitogara frá Reykjavík í upphafið þessa árs en að ári liðinu standi aðeins einn eftir, Kleifaberg. Sjómunum félagsins hefur fækkað 136. Í yfirlýsingu frá útgerðinni er skuldinni að stórum hluta skellt á stjórnvöld. Þau beri ábyrgð á erfiðum rekstrar aðstæðum frystitogara með óhóflegri innheimtu stimpil og veiðigjalda.
Þá eru verkfall sjómanna í fyrra einnig nefnt en kjarasamningar hafi gert rekstur frystitogara erfiðan og átt þátt í fækkun sjómanna að undanförnu. Eldsneytisverð hér á landi hefur ekki lækkað í takt við lækkandi heimsmarkaðsverð á olíu. Forstjóri N1 segir veika krónu og háa skatta skýra þetta. Heimsmarkaðsverð á hráolíu hefur lækkað tæp 30% síðustu 8 vikur. Verði var $85 á tunnu þann 1. október og tæpir $73 1. november. Í dag kostaði tunnan 59 bandaríkjadali. Verðið hefur ekki verið lægra á þessu ári. Þrátt fyrir að heimsmarkaðsverð á olíu hafi lækkað töluvert að undanförnu, það hefur eldsneytið ekki lækkað að sama skapi. Það má alveg segja að skýringi sé tvíþætt, annars vegar eru skattar á per hvern lítur 60% af verðinu, rúmlega það, og eru fastir eftir, skiptir engu máli hvern verðið á heimsmarkaði, og hins vegar hefur krónan veikst talsvert gagnvart dollar á síðustu misserum. Það er svona helsta skýringi fyrir því að verðið fylgir ekki alltaf. Verðið hefur verið lækkað 7-9 krónur í þessu mánuði. En það væri klárlega meiri lækkun ef krónan hefði ekki verið að veikast. Framkvæmdastjóri FIB hefur gagnrýnt olíufélögin fyrir hátt verð og sagt að þau skýli sér á bak við flókna verðmyndun. Ég held að svo gagnrýni eigi ekki rétt á sér vegna þess að hann veit eins og allir sér reiknandi út að álagning olíufélaginna sveiflast á bilinu 9-14% eftir þróun á heimsmarkaði. Þannig að stór hluti náttúrulega bara innkaupsverðið og skattarnir og þeir eru fastir sama hvert verðið er. Fyrir utan virðisaukaskattinn þá er þetta öll önnur gjöld eru föst per lítr. En það skiptir engu máli hvað verð þið seljið á. Skattarnir eru þeir sömu. Þeir eru þeir sömu. Á síðasta ári erum við innheimta 20 milljarðar fyrir ríkissjóð frítt til að bæta vegakerfið. Og þeir skattar fari ekki neitt þó að verðið hækki eða lækki. Sálfræðingur segir dæmi að Íslendingar hafi svipt sig lífi vegna skjáfíknar sem talin vera næsti stóri samfélagsfaraldur 2001. Aldarinnar. Skjáfíkn er vaxandi vandamál með tilkomi samfélagsmiðla, að sögn sálfræðings, sem hefur sérhæft sig í meðhendlun af fólki með tölvu eða skjáfíkn. Flestir sem leita sér hjálpar vegna skjáfíknar hér á landi eru 15 til 25 ára. Hann segir að þeir sem verði fíkninni snemma að bráð þroskist hægar en jafnaldrar þeirra, þar sem þeir taki ekki þátt í lífinu eins og aðrir. Þegar þeir átta sig á því hvert eru komnir, að þá oft fyllast þeir alveg rosalega mikilli depurð og opbóðslega miklu svona þunglindi. Og það er oftast þá sem við sjáum að þeir fara að upplifa í raun og veru tölvuna sem eitthvað skona bjargvætt sem þeir geti ekki slitið sér frá. Það sem að í raun og veru tilhugsunum að fara frá tölvunni jafngildir því að vilja deyja. Og þegar að það verður raunin þá sjáum við oft einstaklinga fara yfir í það að pissa í flöskur, þeir fara jafnvel að kúka í kassa, þeir bara stíga ekki upp frá tölvunni því að tilhugsunin er þegar ég fer frá tölvunni þá langar mikið til að vera til lengur. Ég hef verið að vinna með einstaklingum sem hafa enda á því að taka í líf. Þeir voru á aldrinu 15-20 sem betur fyrir að ekki verið margir en það hefur endað þannig já. Nánar verður rætt við Eyjólf í lokaþættinum af sítengt veröld samfélagsmiðla sem sýndur í sjónvarpinu í kvöld. Slökkviliðsmenn í Kaliforníu hafa náð tökum á kjaraeldunum sem hafa valdið mikilli eyðileggingu undanfarnar tvær vikur. Staðfest er að 87 hafi látið lífið en 249 er enn saknað. 13.000 hús urðu eldi að bráð og bærinn Paradís er rústir einar eftir að kamp eldurinn fór þar yfir miðjan mánuðin. Hann er svo mannskeiðasti í sögu Kaliforníu og slökkvistarf hefur gengið bæði hægt og illa vegna erfiðra aðstæðina. Mikill vindur, hiti og þurrkur hefur verið í Kaliforníu síðustu vikur. Slökkviliðsmenn segjast nú hafa náð tökum á eldunum en við tekur mikið og erfitt hreinsunarstarf. Nærri allar bækur sem koma út fyrir jólin eru prentaðar erlendis. Þetta hefur mikil áhrif, segir framkvæmdastjóri forlagsins. Nú eru síðustu forvöð fyrir bókaútgefendur til að prenta annað upplag fyrir jólin. Jólin eru gósentíð bókaunenda og nú þegar langt er liðið á nóvember er óhætt að segja að jólabókaflóðið sé komið á fullt. Í ár er jólabókaflóðið þó öðruvísi en vanalega því nærri allar bækurnar eru prentaðar erlendis. Það var þannig að prentsmiðjan Oddi sem prentaði umtalsvert af jólabókum hvers árs seldi bókbandsvélina úr landi og útgefendur áttu þann eina kost í raun og veru að prenta erlendis. Flestar jólabækurnar í ár eru prentaðar í Þýskalandi og Lettlandi en líka í Kína og Indlandi. Egill segir þetta þó almennt ekki hafa áhrif á verð bóka. Og hvaða áhrif hefur þetta fyrirkomulag á ykkur bókaútgefendur?
Þetta mun eflaust koma til með að hafa heilmikil áhrif, ekki bara okkur heldur, ekki síður markaðinn og lesendur, höfunda. Við þurfum náttúrulega að reyna að stilla af upplöginu betur en við höfum gert. Það hefur verið stór partur af jólabókaflóði hvers árs að endurprenta vinsælustu titlana. Þannig að við séð vinsælar bækur fara jafnvel í þriðju og fjórðu prentun, en það verður ekki að þessu ári. Er þá engin möguleiki á ef einhver bók slær í gegn að bregðast við og prenta meira? Það má segja að síðasti möguleiki sé núna í þessari viku. Það er 3 til 4 vikna afhendingartími, látum var framleiða í Norður-Evrópu. Þannig að við útgefendur erum að reyna að ráða ráðum okkar hverju sínu hornarsjálfsögðu með endurprentari þessa dagana. Hinn árlega ljósaganga UN Women fór fram í miðbæ Reykjavíkur síðdegis í dag. Á annað 100 manns tóku þátt í göngunni sem markar upphaf 16 daga átaks gegn kynbundnu ofbeldi. Með göngunni í ár eru þær konur sem hafa ljáð MeToo hreyfingunni rödd sína og reynslu heiðraðar. Formaður UN Women á Íslandi segist hafa fundið fyrir mikilli samstöðu í göngunni. Markmiðið með henni sé að komast á því hver viðbrögðin við MeToo hreyfingunni eigi að vera. Já, hverju ári er alltaf haft ákveðið málið áherslu sem horti til með ljósagöngunni. Og í ár er áherslun á það að hlusta á raddir þolenda, hlusta og gefa þeim þolinmæði og trúa þeim og gefa þeim svigrúm. Rafíþróttasamtök Íslands voru stofnuð á dögunum. Samtökin hafa það að markmiði að bjóða upp á æfingar fyrir börn sem vilja keppa í tölvuleikjum, eins og til dæmis Fortnite. Ekki þarf að fjölyrða vinsældir tölvuleikja meðal barna, unglinga og jafnvel fullorðina. Nú hafa verið stofnuð Rafíþróttasamtök og var starfsemin kynnt á fundi í háskólanum í Reykjavík í dag. Við viljum sjá Ísland standa framalega þegar kemur að þessu. Við höfum í rauninni tækifæri hérna, við erum lítil og við erum með góða reynslu að byggja upp innviði í kringum alls konar greinar sem við höfum staðið okkur mjög vel í. Og rafíþróttir eru rauninni engin undantekning þar. Þannig að sjálfsögðu viljum við sjá íslenskt afreksfólk í fremstu röðum. En við viljum líka vera viss það að við erum að byggja umhverfi hérna þar sem að allir þeir sem hafa áhuga á tölvuleikjum geti komið og verið með einhverja snertingu við þetta rafíþrótta umhverfi og fengið eitthvað jákvætt út úr því út í sitt líf. Samtökin stefna því að boðið verði upp á æfingar fyrir 12 ára og eldri. Starfið verði byggt upp með svipuðum hætti og annað íþróttastarf. Karlar eru meiri hluta þeirra sem keppa í tölvuleikjum og því vilja samtökin breyta. Jú, það er draumurinn að ná til fleiri stelpna en líka það sem að rafíþróttir eru svo rosalega nýtt fyrir bara á Íslandi þá ekki síður stráka. Hvaða leikir eru þetta sem verða æfðir? Það er alltaf klart mála Fortnite er þarna alveg með efstu leikinum en það bara búin að springa hérna á, bara á örfáum mánuðum á heimsmælikvarða. League of Legends sinan hefur líka alltaf verið mjög sterk á Íslandi og við eigum rosalega góða League of Legends spilara. Það bara verður að segjast eins með Counter-Strike. Counter-Strike er með mjög sterkan fylgjandi hóp. Það sárvandar organista í Danmörku og sífellt færri leggja orgelleik fyrir sig. Tveir unglingar fengu að spreita sig í messu á Suður Jótlandi á dögunum og báðir segja að draumurinn sé að verða organisti. Þeir Friðrik og Anton eru 14 og 16 ára og hafa spilað á orgel í nokkur ár. Eitthvað sem fáir jafnaldra þeirra virðast geta hugsa sér. Det fede ved at spille orgel, det er jo, at man kan lave så ekstremt meget på orgel. Altså, der er ikke et stykke, man ikke kan spille. Det var et fedt instrument at ligesom gå efter og prøve at lære, og så en dag kunne spille alt muligt. Som larmer. I stedet for, at jeg skal sætte mig ned og spille computer eller et eller andet, som jeg egentlig synes er lidt kedeligt, så at kunne at være unik og kunne have sådan et fedt instrument for sig og lave alverdens musik, det synes jeg, det har været fedt at lære det. Strákarnir leku á orgelið í sunnudagsmessu í Tístrup kirkjunni á Suður Jótlandi en þar eins og víða annars staðar í Danmörku er mjög erfitt að finna organista. Lige nu, der har vi ikke nogen fast organist her. Så lige nu, der ringer vi rundt til dem til at finde nogen, der kan komme og spille. Og jamen, så var det bare fantastisk, at de lige kunne træde til. Super godt. De ved faktisk slet ikke, hvor svært det er, det som de gør. For de kombinerer på et meget højt plan. De spiller med hænderne, de spiller med fødderne, og de gør det hele samtidig. Det er en stor kunst faktisk at kunne gøre det. Det var fantastisk godt, og så især da jeg fik at vide, at det var hjem på, var 14 og 16 år.
de har en god fremtid for sig. Man kan da også bare mærke, at folk de synes, det er sjovt og sejt, at der er sådan nogle unge nogen, der kan spille så fedt. Og það stendur ekki að svarið þegar strákarnir eru spurðir hvað þeir ætlaði að verða þegar þeir verða stórir. Målet lige nu, det er organist. Helt sikkert organist. Og þá að veðrinu. Loftþrýstingur hefur verið í hærra lagi helgina og því fallegt vetrar veður víða land. Breytingar á veðri verða hægar næstu daga, en loftþrýstingur fer þó smám saman lækkandi og bætir talsvert í vind á landinu miðja viku. Theodór Freyr Hervarsson, veðurfræðingur, fer betur yfir horfurnar að loknum íþróttafréttum og það Kristjana Arnarsdóttir sem með íþróttafréttir kvöldsins. Aron Einar Gunnarsson, landsliðsfyrirliði í fótbolta, segir að Gylfi Þór Sigurðsson, samherji hans á íslenska landsliðinu, hafi lengi verið vanmetinn í ensku úrvalsdeildinni. Þeir mættust á vellinum í gær. Akureyri vann mikilvægan sigur í Olísdeild karla í handbolta. Norska skíðagöngukonan Therese Johaug sneri aftur í dag á sitt fyrsta heimsbikarmót eftir 2 ára keppnisbann. Og allt var vitlaust fyrir úrslitaleik Suður Ameríkubikarsins í fótbolta í gær. Þá ætlum við að rifja upp það sem var helst í þessum fréttatíma. Leiðtogar Evrópusambandsins leggja hart að Bretum að fullgilda Brexit-samningin fyrir jól því annar standi ekki til boða. Leiðtogaráði ESB samþykkti samningin í dag. Seðlabankastjóri segist ekki hafa íhugað mikið að segja af sér eftir að Hæstiréttur felldi úr gildi 15 milljóna króna sekt bankans á hendur Samherja. Útgerðarfélag Reykjavíkur hefur sagt 136 sjómönnum upp störfum á þessu ári og kennir erfiðum rekstrar aðstæðum frystitogara sem stjórnvöld beri ábyrgð á. Þrátt fyrir að heimsmarkaðsverð á olíu hafi fallið á undanförnum vikum hefur eldsneytisverð hér á landi ekki lækkað að sama skapi. Forstjóri N1 segir að skýringin sé veik króna og skattar sem ekki tengist verði. Rafíþróttasamtök hafa verið stofnuð hér á landi sem hafa það að markmiði að fólk geti æft og keft í tölvuleikjum á sama hátt og gert í öðrum íþróttum. Þessu fréttatíma lokið, komið að íþróttum á veðri. Fréttir eru næst í útvarpinu klukkan 10 í kvöld og vefurinn ru.is er uppfærður allan sólarhringinn. Segjum þetta gott í bili, takk fyrir samfylgdina helgina og verið sæl.